Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Туннэ Ижкарын туризм удысын ужрадъёсын дырпусэн тодматскизы. Со Удмуртие тросгес туристъёсты кыскыны юрттоз. Туннэ телевиденилэн дунневыл нуналэз. «Мынам Удмуртие» телеканаллэн интыез сярысь туннэ возьматонамы. Элькунысьтымы искусствоосъя нылпи школалы 30 ар. Отын дышетскисьёс но сое йылпумъямъёс юбилейзэс дэмен пусйизы. Туннэ Ижкарын туризм удысысь ужрадъёсын 2018-тӥ арлы дырпусэн тодматскизы. Календарь Элькун тӧролэн Александр Бречаловлэн кичӧлтэмезъя кылдытэмын. Отын вить блокъёсыз. Со адями но инкуазь, сиён но пӧраськон, лулчеберет, спорт но бизнес ужрадъёс. Календарь Удмуртие тросгес туристъёсты кыскыны юрттоз. Удмуртиын котькыӵе удысъя турлы но тунсыко ужрадъёс ортчыло. Адӟем карымон спорт, лулчеберет ӧръёс. Азьпал радэ пуктыны луоз удмурт кылын мынӥсь ужӵектосъёсты. Но ӵемысь соос сярысь тодо яке пырисько со ужрадъёсы шаерамы улӥсьёс гинэ. Мон малпасько, удмуртъёс сярысь, удмурт культура сярысь, удмурт кылмы сярысь тросгес кулэ тодыны адямиослы, соин ик туж кулэ вал дыр сыӵе вӧлмытыны со информация, и мед быдэс дуннеын адямиос тодозы, удмуртъёс вань шуыса, сыӵе ужрадъёс ортчыто. Со муген ик дырпусэ огазеямын вань ужрадъёс. Кылсярысь, Можга ёрос дырпусэ куинь проектъёссэ пыртыны ӵектӥз. Турмаршрутъёс выльёсыз пӧлысь ӧвӧл ини. Туннэ Бадӟым Сибы, Поршур гуртъёсы туристъёс вуыло. Нош азьланезлы вань ини выль малпанъёс но. Туэ тани выль маршрут усьтӥськом на, село Можга гуртэ, Черкё гуртъёстӥ, черкъёстӥ ветлыны. И Бадӟым Учаш вань, Кудыгина гора шуком, со в основном новогодний праздникъёсы, кытын ворттылӥськом, колхоз стройкаосын, валъёсын ворттылӥськом. И тоже и табань но зыретэн сиё, и перепеч но сиё, и экто но, нылпиос но, бадӟымъёсыз но адями. Туннэ нуналлы быдэс дуннеысь куноосты пумитаны одӥг турмаршрут дась ни. Нырысетӥ нуналаз Шарканэ, Воткакаре но Сарапулэ вуылыны ӵекто. Кыкетӥяз Карамас-Пельгае, Брангуртэ но Лудорвай музее. Лудорвайын али бесерман усадьба пуктӥське. Коркаез уйпал ёросъёсысь утчан, татчы вуттон ужъёс вить ар пала кыстӥськизы. Шедьтэмын вал усадьба, шедьтэмын вал корка, одӥг этажъем кенос, кык этажъем кенос, соос таяз арын милям музеем выламы пуксёзы ни. Озьы ик малпаськомы на гидъёсты, пӧртэм егосты нош ик Юкаменск ёросысь Абашево гуртысь вайыса музеямы пуктыны. Дырпусэ вуоно ар ӵоже ортчытоно 100 пала ужрадъёс пыртэмын, пӧлазы федерал инлыкен радъяноосыз но. Тани инвожое шаерамы нырысьсэ гужем шудонъёсъя Россиысь ӵошатсконъёс мынозы. Соослэн программаязы пыртэмын капчи атлетика, уян, мини-футбол, триатлон, дзюдо, велосипедэн ворттылон но спортлэн мукет амалъёсыз. Чакланъёсъя, отчы 4000 спортсменъёс но 8000 учкисьёс вуозы. Нош тол шудонъёсъя олимпиадае 25 000 пала адями вуыны кулэ. Со южтолэзе ортчоз. Светлана Пикулева, Светлана Добрякова, Оксана Худякова, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Станислав Евдокимов коньдон ужпумъёсъя министре юнматэмын. Сыӵе указ гожтӥз Элькун тӧро Александр Бречалов. Тодады вайто, Станислав Евдокимов министерствоен 2014-тӥ арысен кивалтэ. Туэ оштолэзьысен со коньдон ужпумъёсъя министрлэсь ужъёссэ быдэсъясь вал. Удмуртиын Москваысь психологъёс ужалозы. Анай-атайтэк кылем нылпиосты будэтӥсь но визьнодась ӧнерчиослы «Всеобуч» программая курсъёс нуозы. Нылпи юртъёсын ужасьёсты дасянъя сӧзнэт туннэ быдэс Россиын кылдытэмын ӧвӧл. Соин ик отын ужало огшоры дышетӥсьлэсь, юристлэсь ӧнерзэ басьтэмъёс, шуэ Москваысь психолог Людмила Петрановская. «Всеобуч» программа та удысын уката но кулэ луись ужпумъёс сярысь тодон-валан сётоз. Курсъёс 72 часлы чакламын. Элькунысь дышетонъя, мер юрттэт сётонъя, егитъёсын ужанъя, тазалыкез утёнъя министерствоосысь но быдэ вуымтэосын ужанъя комиссиысь 1800 ӧнерчиос дышетскон пыр потозы. Курсъёс толшоре кутскозы. Арессы вуэмен нылпи юртъёсысь потэмъёслы огдырлы интернатын ик улыны луонлык сётозы. Сыӵе катӵектосэз умоен лыдъяз Удмуртиысь кивалтэт. Сое Кун Кенешын юнматыны кылемын на. Но выльдӥськон студентъёс понна гинэ чакламын. Кызьы вераз Удмуртиысь дышетонъя министрлэсь ужзэ быдэсъясь Светлана Болотникова, колледжъёсысь яке вылӥ дышетсконниосысь сирота студентъёслы катӵектос каникулъёсы, шутэтскон, праздник нуналъёсы нылпи юртэ ветлыны но, отын дунтэк улыны но сиськыны эрикрад сётэ луонлык. Соослы мукет азе нокытчы мыныны. Ватонэз ӧвӧл, анай-атайтэк кылемъёслы квартира сётон туннэ кулэезъя уг быдэсъяськы. Али черодын 3500-лэсь трос егитъёс сыло. Соос пӧлысь 2500 палаез 18 аресысь бадӟымесь ини. Сюлмаськонъёс вань, туэ но соос выль улон интые уз потэ шуыса. Квартира басьтыны висъям федерал уксё аукционъёс мынэмен уже кутэмын ӧвӧл. Эгра каргуртысь 4 номеро нылпи садысь мисьтаськон интызэс, крезьгуръя залэз но одӥг группаез огдырлы пытсазы. Роспотребнадзорлэн элькун управлениысьтыз ӧнерчиос санитар куронъёсты тӥянэз шараязы. Кот пыӵаса, борддоръёсы пурысьтазы но губи вӧлмиз. Эгра ёрос судлэн пуктэмезъя, нылпиослэн тазалыксылы кышкытлык вайыны быгатӥсь интыосты толэзьлы ворсазы. Ворсазы милемдыз, потому что крышамы ляб, и вуэз но бызе. Группамы пытсамын, прачечныймы пытсамын, музыкальный залмы пытсамын. Нылпиосмы мукет садикъёстӥ келямы, кин кытчы быгатӥз уж, кинлы кытчы матыгес. Куазез кезьытгес луэ ке, со уг вия, чуть шунытгес ке, опять виян ӧдъя. Кык нунал вочкиз ке шуныт куазь, со, конечно, милям вияз. Зол ик сыӵе ӧй вал. Анай-атайёс сётӥзы жалоба, вуылӥзы ни Роспотребнадзор, проверка со. Воткакарын эшшо одӥг нылашез ас ёзъёсыз жугизы. Гаражъёс котырын луэм учырысь видео вотэс баме интыямын. Отын адӟиське, кызьы 14 аресъем нылашез ас ёзъёсыз ик мыжгало но чыжало. Ватсалом на, таӵе учыр Воткинскын берло толэзь ӵоже кыкетӥез ни. Мукетыз луиз кар стадионын. Видеоролик озьы ик интернетэ интыямын вал. Удмуртиысь следовательёс та учыръёс пумысен эскерон уж ӝутӥзы. Соос югдурлэсь мугъёссэ утчалозы но эскерозы, кызьы та выллем учыръёсты алон вылысь уж нуиське Воткаысь эрикрадэз утись службаосын. Нылпи садын но школаын, вылӥ дышетсконниосын пӧртэм калыкъёс сярысь тодонъёсты сётонэз но анай кыллы дышетонэз радъян ужпумъёсты эскеризы Эшъяськон юртын йӧскалык политикая но дышетонъя но наукая министерствоосысь кивалтӥсьёс, дышетӥсьёс. Дышетон удысын та ласянь али лэчыт югдур. Мар юрттоз сое тупатыны? Кыӵе воштонъёс, ватсанъёс пыртоно катъёсы? Кыӵе ӵектонъёсын вазиськоно кат кылдытӥсьёслы? Та юанъёсъя чузъяськем малпанъёс, ӵектонъёс азьланяз шараямын луозы огъя паськытатэм коллегиын. Со толсурлы чакламын. Дышетон удысын йӧскалык дышетонэз радъясь кивалтӥсьёсты, анай кылъя дышетӥсьёсты тужгес сюлмаськытӥсь юан али дышетскон книгаосын герӟаськемын. Кылем дышетскон аре ини выль стандартъёслэн вань куронъёссыя дасям книгаос али но нимысьтыз комиссиен юнматымтэ. Соосты уже кутыны лэзись Россия перечене пыртымтэ. Соин валче анай кыллы дышетӥсьёс, школа кивалтӥсьёс, дышетон удыслэсь ужзэ радъясьёс трос пӧртэм шугъяськонъёсын пумисько. Соин толсуре ортчоно коллегилы та но вераськонын ӝутэм мукет лэчыт ужпумъёсъя трос ӵектонъёс дасямын луозы. Катэз лыдӟо пӧртэм пумо, пӧртэм сямен, прокуратура огзэ куре, Рособрнадзор мукетсэ куре, и милям валаммы воксё мукет, соин ик кызьы пӧрмытыны огъя кылэ вуыны огшоры дышетӥсьлы, конечно, туж секыт. Туннэ телевиденилэн дунневыл нуналэз. 1996-тӥ арын солы сӥзьыса нырысетӥез форум радъямын вал. Отын ик пусъемын: телевидение калыклэн улоназ, политикаын, мерлыкын бадӟым инты басьтэ. Со дырысен тросэз воштӥськиз, ивор вӧлмытонъя выль амалъёс кылдӥзы. Но телевидение ас удысаз юн сылэ. «Мынам Удмуртие» телеканаллэн интыез сярысь Александр Бекузин вералоз. Элькунысь ивор вӧлмытонъя амалъёс пӧлын «Мынам Удмуртилэн» аслаз нимаз бадӟым интыез. Нуналлы быдэ потӥсь иворъёсын сюжетъёс, быдэс шаерысь улонэн тодмато нимаз программаос пӧртэм тунсыко, туала но сюлмаськытӥсь ужпумъёслы сӥземын. Тросэз, оло, дыр ортчемъя вунэтӥзы ни: телевиденилэн валтӥсь ужпумез — дышетон но югдытон. «Мынам Удмуртие» та ужзэ 100 процентлы быдэстэ шуыны луоз. Телеканал усьтӥськем дырысен нылпиослы сӥзем программа ужа. Асьме нылпиосмылэн луонлыксы вань кытын ке но асьсэдыз возьматыны, удмурт кылын вераськон быгатэмзэс возьматон интызы вань, шуом, быдэс программазы вань. Соиз понна со туж умой. Но выль туала амалъёс азинскемен воштӥськонъёс «Мынам Удмуртие» телеканалозь но вуизы. Вуоно арын Россиын аналоговой вещание ужамысь дугдоз, сое воштоз цифровой вещание. «Мынам Удмуртие» кабельной телевидение выжиз ини. Дышем сямъя Пятый каналысь ӧд ке шедьтэ «Мынам Удмуртиез», тӥ котьку быгатӥськоды яратоно программаосты учкыны «Мынам Удмуртиелэн» сайтысьтыз. Со понна пыроно сайтэ но зӥбоно тани таӵе кнопказэ. Ми али отын кино мынэ, нош тӥляд компьютерды ӧвӧл ке, озьы ик вань луонлык учкыны «Мынам Удмуртие» телеканалэз смартфонъёсысь. Но со дыре ик пусъеме потэ: интернет, телевидениез ноку но уз вошты. Тунсыко программаос, иворъёс, вань вылӥ ӟечлыко контент кылдэ телестудиосын. Бӧрысь гинэ соос пото интернетэ. Александр Бекузин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. «Удмурт гурт стендап» конкурс ортчоз Пичи Пурга ёросын. Улонысь серемес учыръёсты мадёнъя вожвылъяськон ялӥз ёрос библиотека. Ужрад ортчоз 1-тӥ толсуре. Туннэ конкурсэ пыриськыны мылкыд карисьёслэсь вазиськонъёссэс куто. Кинлэн мылыз потӥз та конкурсэ пыриськыны, со обязательно гожтыны кулэ. Ачиз гожтыны кулэ со юморескаез, гуртысьтыз, улонысьтыз кыӵе ке но учырез. Выступить карыны может со, 5 минутлэсь трос кулэ ӧвӧл выступлениез, кык пол может выступить. И ещё милям, знаете, кыӵе турттӥськом на? Тумошо кыӵе ке серемес кырӟанъёс но. 30 ар талэсь азьло элькунмылэн шоркараз крезьгуръя класс усьтӥськиз. Шаерысьтымы гуртъёсысь 20 нылпиос вуизы Ижкаре крезьгуро дуннеен тодматскыны. Со класс бордысен кутскиз элькунысьтымы искусствоосъя нылпи школалэн историез. Туннэ та крезьгуро умортоез йылпумъязы ини 400-лэсь трос дышетскисьёс, тросэз улонзэс герӟазы крезьгурен. Ортчем кӧснуналэ искусствоосъя школаын та дыре дышетскисьёс но школаез быдтэмъёс 30 ар тырмон юбилейзэс дэмен кун филармониын пусйизы. Элькунысь искусствоосъя школа дася крезьгуръя вуоно ӧнерчиосты но суредасьёсты. Филармоние лыктэмъёс нырысь тодматскыны быгатӥзы пинал усточиослэн суредъёсынызы адӟытонэн. Нош сцена сьӧрын крезьгуро удысысь усточиос концерт азьын номеръёссэс эшшо огпол эскеро. Элькунысь искусствоосъя школалы 30 ар тырмон юбилейлы сӥзем концертлэн инъетэз — егит артистъёсын ӵош сцена вылэ крезьгуро удысысь усточиосты поттыны. Озьы одӥг радын усто шудӥзы школаысь дышетскисьёс калык инструментъёсъя «Золотая мелодия» оркестрысь артистъёсын. Раз ми шуиськом, что ми дасяськом не дышетӥсьёсты, не кыӵе ке, так сказать, огшоры кивалтӥсь ужасьёсты, а именно артистъёсты, соин ик артистъёс пусйыны кулэ юбилейзэс сцена вылын, вуоно артистъёс но. И вот отысь потӥз сыӵе нимыз но тӥни та концертлэн. «Подмастерье и мастера». Вот нырысь шудо подмастерья, соос борды потом мастеръёс. Элькунысь искусствоосъя школаез йылпумъямъёс пӧлын трос ини лулчеберет удысын тодмо луэм адямиос шаерамы но, палэназ но. Мынам аслам выпускникъёсы Алексей Ложкин, со Удмурт театрлэн главный режиссёрез, Фомин Алексей Юрьевич, филармонилэн директорез, «Айкайын» мынам кык пиосы ужало, Некрасов Алексей, Куликов Петя, куатетӥ музыкальной школалэн директорез Захаров Алексей. Ну, эшшо но тросгес луозы дыр ай. Семён Байкузин та школаез нырысетӥосыз пӧлын йылпумъяз, али кивалтэ «Италмас» ансамблен. Солэн сузэрез но йылпумъяз та дышетсконниез. Ужа Екатеринбургысь крезьгуръя школалэн кивалтӥсезлэн воштӥсез луыса. Нылпиосызлэн улон сюрессэс шедьтэмзылы Любовь Байкузина школалы тау каре. Кадикысь пиналъёслэн ведь нокытчы но потанзы уг луы. Ну, али бен школьный автобусэн нулло ини но. Конечно, кулэ. 10 пӧлысь одӥгез адямие потӥз ке со интернатысь, уже бадӟым уж лэсьтэмын, малпасько, шуыны луоз. Элькун школаын та вакытэ дышетскисьёс пӧлысь но матысь дыре зэмос кизилиос ӝуатскозы. Светлана Кибардина, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.